Kuno kwathu ku Malawi timauzidwa makamaka ife achinyamata kunena kuti mawu a munthu wamkulu amakoma akagonera, kutanthauza kunena kuti zimene amakulangiza munthu wamkulu nthawi zambiri iwe wachinyamata sungazione phindu lake, koma umadzaziona phindu lake patadutsa nthawi kuti komatu mawu atandutsa munthu wamkulu aja ankali mawu ondikonda, mawu ondithandiza. Tikunena zimenezi chifukwa chokuti lero takubweretserani kulankhula kapena kuti zimene adalankhula olemekezeka Dr. Bakili Muluzi aka Acheya mu chaka cha 2005 wadzudzula malemu olemekezeka Dr. Bingwa Mthalika kunena kuti chiganizo chimene boma lawo lachita lotseka banki ya Finance Bank mu chaka chimenecho chinali chiganizo chosakhala bwino. Acheya amalankhula kunena kuti kutseka banki imeneyi kudapanga impact amalawi okwana 200 amene ndithu atachotsedwa ntchito, ndipo zimenezi zidzabweretsa kuti chuma cha dziko la Malawi chibwerere mbuyo. Ndiye lero zaka 20 zadutsa, ino ndi 2026, bwalo la milandu kuno kwathu Malawi la Supreme Court of Appeal lagamula kunena kuti katsekedwe ka banki imene ya Finance Bank mu chaka cha 2005 kanali kosatsatira ndondomeko komanso malamulo ena oyendetsera chuma komanso mabanki kuno kwathu ku Malawi. Ndengati chindapusa boma la Malawi likuyembekezereka kuti lipereke ndalama yokwana 650 billion Malawi kwacha kuti chikati chiputa misonzi ku banki imeneyi, ndimene anthu ambiri anzathu odziwa za chuma akunena kuti ngati ndalama zimenezi ziperekedwe zibwezeretsa chuma cha dziko lino mbuyo. Tonse tikudziwa kuti mmene TPP yalowa mboma pali mavuto azachuma kuti dziko linolo lipite patsogolo. Ndete tamvera Acheya kuti adalankhula zotani, ndipo akamaliza timati inu Malawi mutiuze maganizo anu kuti zimene ankanena Acheyazi unali ulosi kapena Acheyawa ankangokamba zinthu zimenezi monga mmene amachitira pa msonkhano wa ndale. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Munthawi yake tatsegula mabanki atsopano muno munali commercial bank and national bank. Tinatsegula mabanki osiyanasiyana muno mmalo moti Bingu abwerese banki yache ndi akutseka Finance Bank. What are you trying to do? Imene ndiye akuti economy yotseka zinthu kwanthu amene ali pa ntchito kwachotsa. Alright? The Finance Bank was employing more than, I think, about 200 people. They were showing the malova. Sana bwerese ndi banki imodzi yomwe and who is a bank agent. Alright? Komanso munthawi zanga kunali MBC basi. Ukati umvere timangomvera uyo bazi banda bora. Lero kuti ufune station 101 kapena Capital kaya Joy kapena Zodiac kapena Star. Zinduzilane kapena Midge kapena Radio Maria kapena Radio Islam during our time. And one can have the audacity to go to Bakili Muluzi in Chumani Kayudia with Tabangazan. Chabino, TNT and television in Malawi. It was in me, Amainda Bamba in my castle. Chitatu Biza Anyamatanda Sungwana, or any honorable brigadier was the Minister of Transport. We sent the people to Namibia. Ajiyamata. Kuti democracy will be incomplete. That is the kind of television in Malawi. The kind of television. Tukuvaban. Leo divende kadiata akuti tukanile in the television in Malawi. Machekula.